Muri kahise waza ubona umengo abantu bo muri entertainment, abantu bakora umuziki, abantu bakora ibintu bitandukanye, nk'uko umengo imigambi y'iterambere we ntibaraba, kubera umukomedien cyangwa umuririmbyi ni umuntu ashobora kuduga kuri podium, akaduga kuri podium akahamaraho iminota 30, akahavana 10 miliyoni. Aha hahora hari ibiraya nyene uku nyene. Ya, hari ishinge barubitse. Murabona ejo hirya y'ejo nimwabona Mutima ateye imbere, ejo nimwabona atagase, murabona aho akura. Aho uri mu kazi? Ego. Uriko urakora? Ego. Baraza kuguhemba? Ego. Umufuko uno munsi uraza kuronka amafaranga? Ego. Mwivu mwashizeyo ibiro bingana gute? 6.5. Itoni 6.5? Ego. Hama Twiteze ungana gute? Hari uwambwiye ngo 60 toni. 60 à 65. 65? Exactement, oui. Uno munsi concert imwe Mutima ashobora kuba yarakoze i Bujumbura, abantu iriko irahemba ngaha? Tuko dukoresha abakozi 371, muga umwimbu duhakuye beje ko batangara. Iyi ni ese? Iyi ni ese. Ayi, mwabo mwereka impeta. Marié. Marié. Mujene yitahuye karanga muntu yanje umurimyi, passeport umurimyi, permis umurimyi. Sûr? Yego. Irihe mama ngo bemeze no kuri kw'Imana? Mana ukuri kw'Imana je wobunyishe. Umurimyi hamwe no umurimyi man gatatu. Urazi ko kera basaze umurimyi. Wowe Passeport umurimyi yarambaye. Uravyemanga? Cyane gose. Ufise amashuri angahe? Amashuri nize humanités na kaminuza. Anga yavuge gaje man, je nakubwiye ati uno mwaka je nzobabera icyabona. Ubwa menze 18. 10 no more. No, agronomie nayo nyene nize muri Itabu. Itabu. Y'Igitega. Izina? Itabu Mweya y'Igitega. Izina, shaka izina ryawe. Izina je nitwa Eugene Shimirimana Elise. Yitwa Shimirimana Elise. Mugende muri Itabu Gitega. Ni promotion ya kangahe? Promo iyi? Ya Itabu kwanza. Ya Itabu. Promotion ya gatatu. Promotion ya gatatu ya Itabu. Mugende murabe mu bitabo, nimwasanga atarimwo je nzoba ndumubeshi. Oya. Je nababwiye ati jewe ibintu nzobereka ni ukuri kwibereye ngaho. Cyane. Kaminuza uja he? Iza. Bakunzi ba Simbizi wa Semavumba, nkuko mumbona ngaha, narababwiye yuko abantu batahuye kare politike ya n'icubahiro mukuru w'igihugu ko ari ugukura amaboko mu mpuzu umuntu agakora. Ni ibi rero ndiko ndabereka. Murazi yuko mu bintu nabemereye kuzobabera icabona, hari ibintu byinshi bizobabera icabona, hari ibintu byinshi bizobatera intege kugira namwe mubone ko hari ibintu bimwe biba bishoboka. Wafite ibintu, hariho ikintu bita impossible kitabaho, hari ibintu bita ntibishoboka bitabaho. Ahandi ndi mu ntara ya Bururi, ni sawa? Aha ndi mu ntara ya Bururi aho bita Ivyanda. Uyu murima mubona mpagazemwo ni umurima w'umukomedi yitwa Mutima. Mwarabibonye inshuro nyinshi abereka mu mafoto ahari hariho aho batashoboye kurima. Murabona neza yuko hari bino vyasize, ingene bavyita, namba ari urufunzo, namba ari ibiki. Murabona neza yuko ni muri vya vyatsi usanga biri ahantu bavuga yuko ari ahantu hatamera. Ivyo vyaravuzwe mu ntara nyinshi, za Mukike, za hehe, aho wasanga yari imisozi gusa inka zaza kurishako. Niho abanyamukike bo murabizi neza yuko ubu intara ya Mukike, nk'uko byaba bishinga intara n'abantu batandukanye, murazi neza yuko ari mu makomine, plutôt komine ya Mukike ari mu makomine yimbuga ashora, mu makomine ashora cyane ibiraya byinshi. Rero uno munsi nabemereye ko nzuza ndabereka ibintu bishobora kubatera intege. Niyo mpamvu mubona navuye i Bujumbura ndaduga gushika ngaha imukike. Murayibona aha, plutôt aha Ivyanda, aha hari ihegitari 5 zatewemwo ibiraya na Mutima le comédien. Aha rero iyo ndiko ndabwira, aha rero ndiko ndabwira n'aba artiste batandukanye, murazi neza yuko muri kahise waza ubona umengo abantu bo muri entertainment, abantu bakora umuziki, abantu bakora ibintu bitandukanye, nk'uko umengo imigambi y'iterambere bo ntibaraba. Sinzi ko muba mwarakurikiranye ibiganiro nagenda akora ndabereka ingene entertainment ari kimwe mu bintu bihereza umuntu ama opportunité, bishobora guhereza umutahe mu mwanya muto, umuntu agashobora kwirangurira imigambi nk'abandi bose bashobora kurangura imigambi, kubera umu comédien cyangwa umuririmbyi ni umuntu ashobora kuduga kuri podium, akaduga kuri podium akahamaraho iminota 30, akahavana 10 miliyoni, sibyo? Rero izo miliyoni 10 hari bamwe bahitamwo kuzikoresha ibindi, bakigira kuryoherwa, mugahe n'abandi bakora nka Mutima. Nk'uko mubibona ngaha, murabona yuko uyu wewe yagize amahitamwo meza, yahisemwo kuinvestisa, eh? Iyi ni investissement yagize nk'uko mubibona ngaha. Ibi reka ndabereke hano hantu ngene hangana, kandi munyihanganire uno munsi naba mutaza kumbona na vibe ikwiye. Uno munsi nshobora kuba na jino ngwaye, murabizi, mwarabibonye kuno ku mavideo atandukanye, haba igihe nja gutora. Mugabo murabona ibi ni biraya, reka ndabereke. Murabona, murabe, ibi ni biraya gusa. Hari ibyo bamaze kwimbura hariya. Iyi ni sosiyete yitwa Sosiyete Isi Akanovera, ni sosiyete y'umu comédien Mutima. Murabona ibi nibyo bita gukora ivyunguka. Ibi nivyo novuga bifata ijyambere mu kuba umuntu yoja mu mbona kazoza, yambona kazoza nyine cyubahiro umukuru we amavuga buri munsi. Ikintu era ibi byose ni biraya, murabona ibi ni biraya. Ijya mubona hariya, ijya n'imifuko bariko barimbura. Murabona neza yuko umu comédien yatanze akazi. Aba bose mubona ngaha, Aba n'abaronse akazi kavuye ku mu comédien, kavuye muri ya mafaranga amwe muza muhemba wa mu comédien, aje akamara iminota 30 ariko arabateramisha. Murabona investissement, ariyo mpamvu uno munsi mwumva neza yuko mime na politike y'igihugu ariyo gushikira abantu bari ku kivi. Ni ahantu hanini ya gose. Murabona ni hegitari 5 zose ziteweko. Bose ni sawa, ndashobora kuyagisha. Tuyage gato, meze neza, eh? Ni ndashobora kuyagisha, ndashobora kuyaga gato, meze neza. Ego. Aho wakoze igihe kingana gute? Iri ni irya mbere ndahakora. Babahamagaye uno munsi? Ego, batubwiye ejo ngo tuzinduke. Ego. Tuzindukana amasuka. Ego. Mugabo hari abandi bakozi bahakoze mu gutera? Ego cyane gose, no kurima batanguye kurima. We ntiwigeze uharima? Eka, kuko je nahora iyo hakurya mu gihugu kivukanye cy'i Tanzania. Ego. Mugabo uno munsi mwaje gukora kandi muraza guhembwa? Ego. Okay. Murumva neza yuko aka n'akazi katanzwe. Ego. Mumaze kwimbura ibiro bingana gute? Ibiro tumaze kwimbura sinovuga ngo bingana uku. Ko ndiko ndaraba ni nk'amatoni menshi cyane. N'amatoni menshi cyane. Ego. Uyu murima ungana gute? Uwo murima nogeranya ko bongana nk'hegitari 3 canke 4. Hegitari 3 canke 4. Canke 4. Wewe usanzwe umenyereye kurima? Ego. Hegitari 3 canke 4 dushobora kuvamwo umwimbo ungana gute? Hegitari 3 canke 4 zirashobora kuvamwo, vyahatose neza bikahaba, harashobora kuvamwo nk'itoni zishika 50 canke 60. Ai. Ugereranya ubu, ikiro c'ibiraya kigeze kuri angahe? Kiro c'ibiraya ino kigeze ku 3000, 2500. Sawa, urakoze. Okay. Nivyo gusa narondera, bene wacu. Ndibaza mwene muriyumviye. Fata 2500, dushake dushire kuri 2000, sivyo? Ufashe 2000 ukabigwiza, urumva n'2000 uca ugwiza, uca ufata 2000 uca ugwiza n'60,000, hein? 6000, 60 tonnes, ni ukuvuga 60,000. Uca ufata 60,000 fois 2000, uca wumva amafaranga mutima aza gukura muri iri suka. Mama, ni sawa? Umeze neza, muvyeyi? Meze neza. Uraho? Yego. Ego, burya ibiraya kugira bigire biba bimaze igihe kingana gute? Amezi 3. Uri mvukira yo ngahaga, mama? Eh. Uvuka he? Ibugeni. Ibugeni naha nyene hafi? Eh, hakurya nyene, hakurya yaho ku Ntunda. Ku Ntunda. Uri murima wukozemo igihe kingana gute? Kinini. Eh. Warawutanguye? Eh. Yego. Mu kiringo kingana ibi biraya byari bimaze iminsi igihe ingana gute kugira bibigire? Bimara amezi 3. Amezi 3? Eh. Iyi ni inshuro ya kangahe bimbuye? Ni inshuro ya mbere. Iyi ni inshuro ya mbere. Eh. Uyu ni umwimbu uvuye mu mezi 3? Eh. None ndakubaze, aha hahora harimwo ibiraya nyene uku nyene? Ya, hari ishinge barubitse. Hari ibigori, baca barahubika. Baca batera ibiraya. None ngaha mu ntara ya Bururi, aha nyene i Bururi hayiwanyu, ibiraya bahora babitera? Yego. Birahaba cyane. Birahaba cyane. Okay, mugabo ngaha aha ayi urumva ngo hari inshinge. Eh. Baca barubika, hama baca baruburura, baca bazana amase n'angere. Baca barabagara, baca barafurira. None hageze ko bimbura. Hageze ko bimbura. Eh. Okay, urumva kandi ngaha ni neza, ntiwidoga? Nta ngorane. Uteye ntiwidoga. Ego. Sawa. Ndagushimire cyane, muvyeyi. Ego, amen, amen. So murumva rero neza yuko uyu murima umaze amezi 3 yonyene. Uyu murima umaze 3 mois, ni ukuvuga yuko cuharura ikibazo, muvyeyi, ari ikibazo kimwe nibagiye kubaza, ko ivy'indimo ntabyo menyereye cyane. Ye, nibagiye kubaza ikibazo kimwe. None burya aha babikuyemwo baca bamara ikindi kiringo kingana gute kugira bashireho ibindi? Bararindira hakabanza hakika kugira ngo bazotire ibindi biraya, haraca umwaka. Undi mwaka? Eh. Mugabo barafise guca baharima nk'ibindi bintu? Barabimba ibindi bigori, mugabo ibiraya banza bakarindira. Akabanza akazomera neza, agasura akika, ivyatsi vyaho byose bakabihamba, bigacoja biba amase. Mugabo niho baca barima ibigori? Mugabo ntibiteba kugira bibe amase? Oya. Nko mu kiringo kingana gute? Umva, ku mutaso bazoca batera mu kw'icenda. Mu kw'icenda. Ubu turi mu kwa Kwa Mu gatandatu. kwa gatandatu. Baca barindira ayandi mezi 3. Agahera. Tuca turima, tutera ibindi bigori. Ibigori mbe Mbere ku murongo Ku kuri murongo. twateye ibiraya. Ibiharage byo ntibihamera? Navyo nyene birahaba. Naho nyene ni ku murongo nk'uku nyene. Ah, okay. Sawa. Murakoze cyane. Ego. Murumva rero yuko inyuma y'amezi 3, mumva aha arafise guca bagira barafise guca bahabika. Ntumbaze ingene babigenza, muga vyose aguma ari mu vyunguka. Cufata rero nkaha urashobora gusanga ibintu umutahe yakoresheje ngaha mu kurima aha vyose n'impembo n'abakozi vyose, urashobora gusanga ari concert imwe yonyene mutima ashobora kuba yarakoze imwe. Ugasanga concert imwe yonyene, show imwe, ya ma show imwe iyo ofati bariko baravuga ngo entertainment ntiriha, ni hamwe abantu baba batazi ingene bayikamisha. Murabona ejo hirya y'ejo nimwabona Mutima ateye imbere, ejo nimwabona atagase, murabona aho akura, eh? Murabona neza yuko comédie aba ariko arakina, murabona neza aho investissement yiwe aca ayizana. Murabona yuko bijya kira byo gutwenza ni ibintu biba biri serious, ni ibintu bitunga umuryango wiwe, ni ibintu bitunga n'abandi Barundi. Murabona Abarundi batidoga bari muri uno murima, murabona Abarundi bari serious, eh? Aba bose bari ku kivi. Niyo mpamvu murabizi neza yuko ubu turi mu ntwaro ya leta mvyeyi, leta nkozi. Murabona neza yuko Abarundi bose bamaze kuba bari ku kivi, sibyo? So ni ibi rero mba ndiko ndahamagarira n'abandi, eh? Ni mba ndiko ndabwira n'abandi bene wacu, uronse utwo duke. Murabona ngo mutamani sawa, meze neza. Aho uri mu kazi? Ego. Uriko urakora? Ego. Baraza kuguhemba? Ego. Umufuko uno munsi uraza kuronka amafaranga? Ego. Mwavyumvise ga bene wacu, mwavyumvise bose, umeze neza none? Neza, original. Ah, uri muri isi ya Kanovera? Neza. Ukaba ujejwe iki? Ingénieur agronome superviseur ici. Ah, uri umusuperviseur? Exact. Aha aha juste mwivu mwashizeyo ibiro bingana gute? 6.5. Itoni 6.5? Ego. Nico kibazo nyene nari nkeneye kumenya. Hama Twiteze ungana gute? Hari uwambwiye ngo 60 tonnes. 60 à 65. 60, 65. Exactement, oui. Sawa, mwumvise, itoni 6 nizo zonyene zagiye muri rinovu. Iyo ni concert imwe yonyene Mutima yo barakoze. Izo concert rero Abanyabujumbura barazironka. Benshi bafise amahitamwo yabo kandi n'uburenganzira bwabo. Narababwiye yuko uno mwaka je ndagwaye, murabizi ko ngwaye vraiment. Naduze ino ngwaye, aha ndi mu murima, je ndagwaye nukuri. Aha eheraba murabe n'imisozi, ntimwibaze ndiko ndababesha, raba iyondi, ntimwibaze ndiko ndababesha. Ahandi ni hehe? Isure. Kuva ngaha gushika i Bujumbura bari hangahe? 20,000. Murumva distance ndiko kombye? 35 000, kubera ubu ibintu byarabaye ndasi. Murumva aho ndi ni ibirometero bingahe ugereranije kuva uvuye ngaha gushika i Bujumbura? Gushika i Bujumbura tukilometero 87. Ibururi? Ibururi, gushika Ibururi kw'isante. Urumva je ndiko ndabwira abandi ba artiste muri entertainment bama bidoga ngo entertainment nta buryo buriyo, ndiko ndabereka uno munsi concert imwe Mutima ashobora kuba yarakoze i Bujumbura, abantu iriko irahemba ngaha. Turiko dukoresha abakozi 371 mu kwimbura. Mu kwimbura? Kwimbura gusa turiko dukoresha 371. 370 Na 71. Nibo bari ngahe? Nibo bari ngaha turiko turakoresha. Muriko muravyumvaga bene wacu, ku isi nzima hajye muza mumva ngo ba Jay-Z, muza mumva ngo ba P Diddy n'abande ngo bafise amafaranga bari muri entertainment, nuko bitahuye ajya amahera baronka. Je ndiko ndabwira abantu yuko entertainment ariyo mwuga wa mbere ushobora kuronka umutahe mu mwanya muto, kubera Mutima ashobora gukora concert imwe akinjiza umutahe uzanga atabuye ko ari umutahe atari yo konona. Ujejwe iki muri isi ya Kanovera? Isi ya Kanovera ndi directeur technique wayo. Ego. Mwiyumviriye gute kugira muvi Bujumbura muze kurima Ibururi, ahantu twari tuzi? Nka hano hantu nabagije bambwiye ati ngo hari inshi, ibi vyasi ndabizi. Ishinge. Hari ishinge, harimye amatracteur, umuntu ntawe yoshobora kurimisha amaboko. Donc tukiza ngaha baduciye intege abantu benshi ati nta birabi muri komine Vyanda. Mbwa twe twaraje ngaha turagira. Ama experience twari dufise, twazanye mu engineer agronome wo muri Izabu. Turagira étude du sol. Twe turabona ivyo dukeneye ko birimwo. Hama turatangura umugambi, turavuga ati aha hantu reka tugire essai, twe turayirima hegitari 5. Muga umwimbu duhakuye, benshi ko batangara. Iyi ni essai? Iyi ni essai. Hari umumama nabajije hajya, umuvyeyi nabajije ari muri aba bakozi nyene nuko murakoresha, ambwiye yuko ibi birabya bimaze amezi 3, nivyo? Ibira bimara amezi 3. Iyi ni variété Ndindamagara. Ego, ibi ntibirenza. Ego. Après ibi muteganya guca mukora iki, ko yambwiye yuko ngo murindire kandi umwaka kugira mute muharime? Twe turindira umwaka ko ata irrigation dufise ngaha. Ntitwoyima contre saison. Contre saison nukuvuga ici ca turindira muci, ca tugira iyo bita rotation, kuko ntwakura ibirango uca uhongera ibindi biraya. Ca tuhatera ibigori uyu mwaka mu gatasi, ca duhengera ku mpeshi, tukereka tuhasubiramwo, ca dutera ikiraya, tukereka kuzorima hegitari 10 ngaha, ko turabonye ko ibiraya bihaba. Yego. Hama kindi kibazo mfise, nta kandi kazi ufise? Oya, akazi naka, reka akazi karampemba. Yego, akazi karampemba kandi uharuye n'abanyagihugu bahora baronka abakozi, hari abandi bagwiza tunga bahora bakora muri aka karere barimo hegitari 1, ntibaronka abakozi. Nibo bantu ba mbere baduciye intege, ati nta bakozi muzoronka. Cyane mwondera abakozi 100 hazoza 20. Mugabo ubu bose bariko baratangara, benshi bari ngaha bagwiza tunga barimira ngaha hafi. Ntashobora kurenza hegitari 1 kubera afise ubwoba, afise impungenge y'abakozi. Mugabo twera abakozi baza turabona aho tubashira. Nka dufise twestimye ko tuzohimbura imisi 4, mugabo n'umunsi umwe ntukuyira. Kubera abakozi mwashiye mushira Abakozi benshi. Abakozi benshi. Je rero nemeye kubera icabona, abantu, hari abantu gushika ino saha bakija kurondera ubuzi. Burya hari abantu mwiganye wize nyene vy'indimo. Nuba afise amadosiye aguma adepoza. Adepoza arindiriye ngo bazomuha ubu engineer agronome. Ndizera yuko inyungu iri ngaha irengeye umushahara ukora muri leta. Cyane gose. Wowe akazi ka leta ugakora kuba agronome? Donc iryo ni banga, mugabo Navugisha ukuri mwene wacu, kuko urumva uno munsi hari abantu bama bavuga bati oh, ubuzi. Uravye icizere ukaraba umuta, iyi ni essai. Ukaraba icizere ukuye muri ino projet. Eske urabona neza yuko wohagarika ibi? Oya, Kuri uno munota? Nta muntu yohagarika. Ahubwo iyi ni intango. Twe dukeneye kubaka izina, société yacu imenyekane. Iyi ni intango. Twe nibaza, nije nibaza uwompa akazi ko muri leta, sinibaza sinogenda. Ntiwogenda? Bene wacu, je nabemere kubabera ivyabona by'abantu by'abajene bamaze kwitahura usanga ibujumbura. Bujumbura. Ai. Bene wacu, jewe muzomyita amazina yose mushaka, je nta ngorane. Mugabo vraiment ukuri sinzeka kukubereka. Uyu ni umujene ari Bujumbura. Kandi uri marié? Ai! Mwabo mwereka impeta. Marié. Marié. Mujene yitahuye. Ubu uyu mubonye i Bujumbura baribereye mu yindi mitwe, ariko ariyumvira iby'isi gusa, ibiri mu kuzimu. Uyu aritawe, uridoga? Oya, n'umwana ntiyidoga vraiment. Bene wacu, mutahure sha isi tugeze, tube update vraiment. Abantu bari bazi yuko kera abarimyi ari abantu ba ruguru, ari abantu baba bagwaye imvunja, uno umurimyi akaza akora umurimyi. Ndi umurimyi. Kuri karangamuntu urahindura bra. Umurimyi, Cye iriko. nibuka yuko kuri karangamuntu banditse ati umurimyi, ubu umenga uri umuntu w'umubono. Karangamuntu yanje umurimyi, passeport umurimyi, permis umurimyi. Sûr? Yego. Re mama ngo bemeze no kuri kw'Imana. Mani kuko Imana je wobunyishe. Umurimyi Hamwe no za man gatatu. Urazi ko kera basaze umurimyi. Wowe Passport umurimyi yarambaye. Uravyemanga? Cyane gose. Ufise amashuri angahe? Nize humanités na kaminuza. Anga yavuge gaje man, je nakubwiye ati juno mwaka je nzobabera icabona. Ubwa mbere nize 18. 10 no more. No. Agronomie nayo nyene. Nize muri Itabu. Itabu. Y'Igitega. Izina? Itabu Mweya y'Igitega. Izina, shaka izina ryawe. Izina je nitwa Eugene Shimirimana Elise. Yitwa Shimirimana Elise, mugende muri Itabu. Kitega ni promotion ya kangahe? Promotion iyi. Ya Itabu kwanza. Ya Itabu. Promotion ya gatatu. Promotion ya gatatu ya Itabu. Mugende murabe mu bitabo. Nimwasanga atari imwe je nzoba ndumubeshi. Oya. Je nababwiye ati je ibintu nzobereka. Nukuri kwibereye ngaho. Cyane. Kaminuza usuja he? Iza. Izanye ni Gitega. Yego. Promotion y'umwaka wa kangahe? Promotion y'umwaka 2000. 21 2018. 2018. Bene wacu. Je nukuri ko Imana je namba nukuri ko Imana je nzopfa naberetse ukuri. Afise licence ni baccalauréat. Yego, baccalauréat. Baccalauréat muri agronomie. Muri agronomie. Kera baccalauréat muri agronomie abafise licence baba bamaze kugenda. Kari yari engineer. Engineer. Yego. Ego. Nubu arabikora avuga ngo engineer, mugabo ubu ni bac. Bac. Bose ni bac, yego. Bro. Imana ishimwe. Cyane gose, nihimbaza. Nihimbazwe. Yikorera utwiwe. Cyane gose. Yikorera utwiwe. Utwanje. Arabayeho, aratunze umuryango i Bujumbura. Ibintu ubu gutunga umuryango i Bujumbura si coroshe. Urabyumva, ari mu bantu batidoga. Nibi rero twaje kubereka, nizere yuko nibabegera mu isi y'akanovera muzobibiri ibanga kugira Cyane. n'urundi rwaruka rushobore Cyane gose. kubigirako. Cyane. Asante sana. So bene wacu, jewe nukuri ko Imana jewe ivyo nabemereye murabona neza. Ehera raba, Murabona bajya bose bari inyuma nabariko nabariko barimbura. So ari uwumva yumvise, ari ubona yabonye. Imana ibafashe.